Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem seujahteura, saleuem mulia keu banmandum rakyat Aceh dan bansa Aceh. Dan saleuem seujahteura keu rakan-rakan lôn di pat mantong beurada. Nibak malam nyoe lôn sampaikan bacut sagai, kata singkat, teuntang keumbali beuredar beurita thon 2016 bahwa beurita nyan suara dari Abon Taleb. Bunyi jih, Abon Taleb, kalau Mualem kalah, perdamaian di Aceh tak akan selamat. Uroe nyoe ka dibagi lom, ka beuredar lom oleh status-status ureuëng-ureuëng asèe-asèe peulacak dari PA. Untuk menakuti masyarakat Aceh, menakuti bansa Aceh, menakuti rakyat Aceh. Jadi, rakyat Aceh bék teukecoh deungon beurita teuseubut. Nyan ata thon 2016, uroe Selasa tanggai 6 September 2016, beurita nyan. Watée Mualem calon gubernur berpasangan deungon TA Khalid. Jadi jinoe ka thon 2020. Bék lé keunong peungeuet. Hana peue, hana bandum nyan. Kon banmandum nyan. Ka keuh hana seulamat peurdamaian Aceh. Talo Mualem watée nyan, watée diék deungon TA Khalid. Watée diék ngon dokto, meunang awai. Bandua utak agam. Jadi peue nyang ka seuleusoe, jinoe ka ipeubloe lom. Peubloe bendera lom, peugah keu bendera. Jadi keupada bansa Aceh dan rakyat Aceh, geutanyoe hana peureulée ye, hana peureulée takot. Nyan haba geureutak nyan. Haba geureutak dari ureuëng-ureuëng nyang dibayeue. Ha? Peureté-peureté péng grik, peureté-peureté peungkhianat nyang haus jabatan untuk peungeuet darah bansa Aceh lom, untuk peungeuet bansa Aceh, untuk peungeuet darah bansa Aceh, untuk peungeuet rakyat Aceh, untuk peungeuet para korban konflik. Nyoe beutathée droe geutanyoe. Nyoe keuh.